Öksürük, hava yollarındaki sekresyonların ve yabancı sıvının atılması için bir savunma mekanizmasıdır. Non-prodüktif veya prodüktif olarak görülebilir. Non-prodüktif öksürük, kuru öksürük olarak da ifade edilir. Öksürük 3 haftadan daha kısa süreli ise akut öksürük olarak ifade edilmektedir ve burada en büyük sebep viral ve bakteriyel enfeksiyonlardır. Bu enfeksiyonların uygun tedavisiyle öksürük kesilmesi beklenir. Ancak öksürük 8 haftadan daha uzun süreli ise kronik öksürük olarak ifade edilir. Kronik öksürüğün birçok sebebi vardır. Özellikle akciğerde alt solunum enfeksiyonları, kronik bronşit, bronşektazi, koah, astım gibi hava yolu hastalıkları, intestinal akciğer hastalıkları, plörezi ve bunun dışında gastroözofageal reflü ve hipertansiyon nedeniyle kullanılan ACE inhibitörü ilaçlar kronik öksürüğe yol açabilmektedir.